Hnub no peb tuaj pauv zog nyom dej na, coob kawg li na. Coob ntej ces siav siav na. Hnub ci ci ces Cov tej no niam tias nas tsis noj nas yuav noj heev ua luaj thiab. Peb tuaj nruas ntej na, nruas tig pem no kuv tsom seb. Nas es muab thawj hnab noj tag na, xyoo no mas nas muab peb cov nplej noj heev tiag tiag li na. Tej no twb yog nas tseem tseg ib txhia na, tej daig nyob rau toj siab ko ces nas yeej muab noj dub lug npaum nkaus rho riam luaj na. Nej hnub tuaj zaum zov daim quav nplej tsis muaj kiag. Es lwm xyoo nej rov qab ua los thiab los? Nruam nplej lom zem tiag tiag na, lub neej ua teb mas lom zem heev na. Zoo li twb tsis tau ntev os, twb rov qab ib xyoo lawm na. Tias cas twb laus laus tsis nyob twj ywm os. Es mus ua zog dab tsi os? Peb twb nthuav koj niam los tsis xav mus. Ua li thaum pog pov lub neej ua teb ces kuj muaj qhov lom lom zem thiab no. Tsis ntev xwb twb tau nruam nplej, nplej twb siav twb rov qab tag ib xyoo lawm na. Lub neej ua teb ces yeej muaj qhov lom zem thiab, pauv zog ntws li no ces yeej lom lom zem kawg thiab no. Nplej muaj hnab tshaj plaws na, tej thaj no muaj muaj hnab ces qaug tas. Tab lawm xwb hov, peb niam no mas peb tsis ua lawv ua koob no peb ua los. Hnab ntes. Cas nej nyiam nyiaj ko peb mus khwv los ob leeg rau ke siv los koj siv los kuv paub, kuv siv los koj paub ko. Kab tsis tiag qhov tso nyiaj ko kiag no. Tab mas peb ho mej sib ywg qhov tsis pom qab khwv nyiaj. Sim no peb nruam tas ces peb tuaj sau kwv na. Peb mas ua teb lom zem tiag, cuag qhib pheem xwb na. Txog ces peb tseem so na, sau ib pliag saib tus tswv pawv nplej na. Pawv nplej lom zem na. Ua lawj pawv ces muaj muaj ntuj nag ces nws tsis qhuav zoo, nws pwm pwm na yom, ces ua hub laj pawv hauv hub laj li no xwb na. Rov mus kwv nplej na. Sim peb mus kwv nplej ces tshuav ob tug no pawv nplej. Looj thiab os. Looj thiab os. Kwv nplej li no na. Nej tau pom peb Hmoob toj siab pawv nplej os. Kwv ces txawm kwv kiag muab tshuav qhov nyuag ntawd los sawv daws ib fij yeej tag na. Koj xaiv ua kaum roob caum koob ua tsuj ib tub kuv. Koj xaiv ua muaj 11 12 roog caum koob ua tsuj ib tub kuv tsuab liab na. Koj tau teem los los? Es tas teem tsis tau los?